Hello everyone. And I am so happy to be here today at ICF Siem Reap. And I'm going to share a short message with you today who are watching. So we're starting a new series called My Life. And they gave me the title of the message today. And it was called My Life Was Lost, and I didn't really understand the title. Because usually we hear My Life Was Lost, that means I died. But for us as believers, talking about our death is a common thing. Because we understand that if we want to gain life, we have to let go of our life or lose our life. Because living for our own self will not bring joy and will not bring happiness. And we need to be willing to give up our life for love. So that's what my message is about today. It is about love. I want to say that love is the purpose of life and the source of our faith. You know, growing up, going to school, we're not really sure about the future, what we want to do, how we want to live our lives. And that was my experience personally. And I really grew up pitying myself and feeling like a victim because of my family situation was so bad. And I really looked down on myself and thought I was such a victim. And then the first time I came to Cambodia, I was 18. And when I got here, and that year was the year 2003. I've actually known Bethany since 2005. And we remember those years, 2003, 2004. They were hard years. So I fell in love with Cambodia at that time because of their heart and just feeling God's heart for this nation. And I began to have a purpose and goals in my life. So I thank you so much, Cambodia, for letting me be a part of your country. And I began to learn from you that we should love each other more than we think about our own self.
បាទចឹងហើយនិយាយហ្នឹងសិនសម្រាប់បងប្អូនដែលអត់ទាន់យល់ថាខគម្ពីរជាអីគេ So I want to explain how this is the Bible verse that goes along with that, and we read the Bible as believers. បាទនិយាយថាព្រះយេស៊ូវមានព្រះបន្ទូលថា And it says that Jesus said, ត្រូវស្រឡាញ់ព្រះអម្ចាស់ព្រះរបស់អ្នកឲ្យអស់ពីចិត្តគំនិតអស់ពីស្មារតីនិងអស់ពីប្រាជ្ញាអានឹងហើយជាបទបញ្ជាទី1ដែលសំខាន់ជាងគេបំផុតរីឯបទបញ្ជាទី2ក៏សំខាន់ដូចគ្នាដែរគឺត្រូវស្រឡាញ់បងប្អូនឲ្យទៀតដូចស្រឡាញ់ខ្លួនឯងបាទ Jesus replied, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind. This is the first and greatest commandment. A second is equally important. Love your neighbor as yourself. The entire law and all the commands of the prophets are based on these two commandments." បាទអញ្ចឹងនិយាយសង្ខេបថាព្រះយេស៊ូវបង្រៀនយើងថាក្តីស្រឡាញ់បើសង្ខេបព្រះគម្ពីរធម៌ព្រះយេស៊ូវទាំងមូលបដោតតម្លៃលើអីគេបងប្អូនលើក្តីស្រឡាញ់ So Jesus is saying that if you read the entire book, everything, if you cut it down, it's all about love. បាទហើយឥឡូវអញ្ចឹងយើងត្រូវតែលើកឡើងថាតើក្តីស្រឡាញ់ដែលពិតប្រាកដមានលក្ខណៈបែបណា So if that's true, we need to look at love. What is love? What is true love? សម្រាប់យើងជាអ្នកបរទេសភាសាអង់គ្លេសយើងពេលច្រើនយើងថា I love pizza I love hamburger ស្អីក៏ស្រឡាញ់ដែរបងប្អូនភាសាអង់គ្លេស love វាស្រាលមែនតើដឹងថាភាសាខ្មែរវិញសេចក្តីស្រឡាញ់វាធ្ងន់ជាងបន្តិចមិនមែនថាស្រឡាញ់ hamburger ទេ And as foreigners, we use the word love very easily. We throw it around. We say we love hamburgers. We love pizza. And it's not the same in Cambodia. In the Khmer language, we use it more for relationships. តែសម្រាប់បងប្អូនខ្មែរយើងពេលច្រើនឮតែក្តីស្រឡាញ់ឮតែសេចក្តីស្រឡាញ់ពេលច្រើនយើងគាត់ថាពីរឿងស្នេហា And sometimes when we think about the word love, we think about a romantic relationship. បាទដូចបងកបត់អូនជូចាប់ណាបងជូចាប់ខ្លាំងណាស់លោតពីស្ពានឥឡូវវាអញ្ចឹងរឿងស្នេហាវាអញ្ចឹងមែនទេបងប្អូនច្រើនសេចក្តីស្រឡាញ់ក៏តែវារឿងស្នេហា Or we think about those songs where we have a broken heart because we haven't found that love, or we had love and then we lost it. តែនេះមិនមែនជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលពិតប្រាកដបាទបើយើងបើគេលែងជាមួយយើងហើយយើងចេះចូលវាមិនមែនថាសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងគឺតែគិតតែពីខ្លួនឯងបដ ாய் អាហ្នឹង So that's not real love when we are thinking about this love where they broke our hearts and then we just wallow in self-pity over having such a broken heart. That's not real love. អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងថ្ងៃនេះគឺសេចក្តីស្រឡាញ់តែចរិតលក្ខណៈតែពីរយ៉ាងទី1គឺសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលពិតប្រាកដគឺបង្ហាញតាមរយៈថាការលះបង់ So I want to talk about two different the parts about love that love is sacrificial. បាទអ្វីដែលខ្ញុំចូលចិត្តនិយាយគឺក្តីស្រឡាញ់ដែលមានភាពស្មោះត្រង់បង្ហាញតាមរយៈការលះបង់ And real love shows itself through sacrifice. បាទក្នុងខកាពីមួយទៀតព្រះយេស៊ូវមានបន្ទូលថានេះជាបទបញ្ជារបស់ខ្ញុំចូលអ្នករាល់គ្នាស្រឡាញ់គ្នាតែវិញតែមកដូចខ្ញុំបានស្រឡាញ់អ្នករាល់គ្នាដែរគ្មានអ្នកណាមានសេចក្តីស្រឡាញ់ខ្លាំងជាងអ្នកដែលស៊ូបដូរជីវិតដើម្បីមិត្តសម្លាញ់របស់ខ្លួននោះឡើយ This is my commandment. Love each other in the same way that I have loved you. There is no greater love than to lay down one's life for one's friends. បាទសួរថាតើយើងហ៊ានមិនយើងសរសេរថាបដូរជីវិតស៊ូបដូរជីវិតតែអ្វីដែលខ្ញុំជឿនេះគឺពូជាជីវិតសម្រាប់អ្នកដទៃ So I love this part of the verse that says to lay down one's life or give up one's life. ធម្មតាយើងធ្វើអីមួយយើងចង់ធ្វើដើម្បីប្រយោជន៍ខ្លួនឯងមែនទេបងប្អូនយើងក៏ថាធ្វើអញ្ចឹងបានអីមកវិញ So much of the time we do things for our own benefit and we think, why should I do that? What am I going to get in return? បើធ្វើអញ្ចឹងបានអីមកវិញ What am I going to get in return for this?
អញ្ចឹងសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ស្មោះត្រង់បំផុតគឺសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ហ៊ានបូជាជីវិតដែលសារបើយើងហ៊ានបូជាជីវិតហើយបងប្អូនមានអីមកវិញបើយើងស្លាប់ទៅហើយមែនទេបងប្អូនមានអីមកវិញ So real love requires sacrifice because real love, you give it whether or not you get anything in return. It's about the gift. បើយើងមើលពីគំរូព្រះយេស៊ូវសគត់នៅលើឈើចកាងនោះជាគំរូជាសញ្ញាមួយសម្រាប់យើងអ្នកតាតាមព្រះយេស៊ូវដែលយើងហ៊ានបូជាជីវិតដើម្បីអ្នកដទៃ And this is the example we see in Jesus, that he dared to lay down his life for others. មានន័យថាសំបីតាគេអត់ស្រឡាញ់យើងមកវិញក៏ដោយទោះបីជាអត់មានអីមកវិញយើងស្រឡាញ់ដដែលយើងស្រឡាញ់គេដដែលដោយសារយើងមិនមែនស្រឡាញ់តាគេយើងស្រឡាញ់ព្រះបាទ So we give up our lives even if we don't get any benefit in return. It's we do it because we love God. បាទបើយើងស្រឡាញ់គេដើម្បីអីមកវិញមិនយូរឯងមិនចាប់បងប្អូននឹងលែងស្រឡាញ់បដ ហើយខ្ញុំប្រាប់ឲ្យបើសិនជាបងប្អូនអត់មានបទពិសោធន៍ស្រឡាញ់គេគេអត់ស្រឡាញ់វិញលែងស្រឡាញ់បដ ហើយវាជាការធម្មជាតិ So this is my experience, and if you haven't experienced this, it's coming. If you just love somebody because they love you back, at some point you will just stop loving them because we need that love in return. អញ្ចឹងស្កែមកឡើងវិញថាក្តីស្រឡាញ់ដែលមានភាពស្មោះត្រង់យើងត្រូវបង្ហាញតាមរយៈការលះបង់ But for true love, if it's really true and it's really faithful, we have to show it through sacrifice. ហើយទី2គឺវិរិយមចូលចិត្តនិយាយនេះធ្ងន់ណាស់បងប្អូននេះនិយាយវិរិយរៀងធ្ងន់តិចប៉ុន្តែវាប្រហែលជាយល់បាន And this is the second point is really important, this principle, and it's a heavy principle, but I want to tell you this. នេះថាសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលអត់ចេញជាសកម្មភាពគឺសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលថោកទាប Because love that is not shown by your actions is cheap. បើយើងជេរថាតាខ្ញុំជាមនុស្សស្រឡាញ់ព្រះអញ្ចឹងមើលតើរបៀបរស់នៅរងហើយវាយ៉ាងម៉េចដែរ If you say that you are someone who loves God, look at the way that you live your life. បើយើងហ៊ានថាខ្ញុំជាមនុស្សស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិ And if you say that you are someone who loves your country, អញ្ចឹងទង្វើយើងរងហើយយើងរស់នៅវាបែបណា How do you live your life every day? បើយើងហ៊ានថាខ្ញុំស្រឡាញ់ប្រពន្ធស្រឡាញ់ក្រុមគ្រួសារ If you say that you love your family, you love your husband or wife, តើរបៀបខ្ញុំរស់នៅរងហើយបង្ហាញពីសកម្មភាពអីណាមួយដើម្បីបញ្ជាក់ថាសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលខ្ញុំមានវាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏ពិតប្រាកដ Does the way that you live every day really show what you are saying? បើយើងថាស្រឡាញ់ព្រះខ្ញុំជាមនុស្សស្រឡាញ់ព្រះ And if I say that I'm someone who loves God, ចឹងតើតែយើងមើលសកម្មភាពរងថ្ងៃដែលយើងស្រឡាញ់អ្នកដែលក្រដែលពិបាកដែលអត់បានធ្វើអីដើម្បីយើងទេស្រឡាញ់សំបីតាសត្រូវយើងស្រឡាញ់ហ่าគេគឺហៅថាស្រឡាញ់ព្រះ If you say that you love God, do you love the poor, the weak, the broken, your enemy, these people that will not love you in return? Because this is what it means to love God. សួរថាស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិតែយកសម្រាមបោះចោលពេញផ្លូវពេញកន្លែងអាហ្នឹងមិនហៅថាស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិទេ And if you're saying, "Oh, I love my country, I love my nation," but you're throwing garbage alongside the road, that's not real love. បើហ៊ានថាស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិហើយយើងទៅផឹកស៊ីរងហើយអត់យកចិត្តទុកដាក់ចំពោះគ្រួសារចំពោះអាព្រំកូនយើងអាហ្នឹងមិនហៅថាសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតប្រាកដទេបងប្អូន If you're saying, "Oh, I love my country," but then you neglect your family and your kids and you just go out and drink and and gamble, then you're not really loving your country. បើយើងថាហ៊ានថាស្រឡាញ់ក្រុមគ្រួសារយើងតែយើងសម្រាប់ប្រុសយើងបើយើងអត់ជួយការងារផ្ទះផងអត់ជួយលើកទឹកចិត្តប្រពន្ធផងអត់ហ៊ានមើលតែលើកទឹកចិត្តថាស្រឡាញ់អូនបាទយកចិត្តទៅដាក់ចំពោះប្រពន្ធមានស្រីខាងក្រៅទៀតអាហ្នឹងអាចហៅសេចក្តីស្រឡាញ់ទេបងប្អូនណា And if you say you love your family, but you're not willing to help around with the small jobs at the house, you're not willing to encourage your wife, you're not willing to be a part and join in with what your family needs, and you just go out and get a different girl outside your family,
That's not loving your family. បាទហើយចុងក្រោយខ្ញុំនឹងលើកឡើងខកពីចុងក្រោយនេះព្រះយេស៊ូវមានបន្ទូលក្នុងយ៉ូហានចំពុក15ខ14 And my last verse is in John 15 verse 14. ព្រះយេស៊ូវមានបន្ទូលថាបើអ្នករាល់គ្នាប្រព្រឹត្តតាមសេចក្តីដែលខ្ញុំបានបង្គាប់មកអ្នករាល់គ្នាពិតជាមិត្តសម្លាញ់របស់ខ្ញុំមែន Jesus said, "You are my friends if you do what I command." គួរបំណងខ្ញុំរាល់ថ្ងៃខ្ញុំចង់ហៅខ្លួនឯងជាមិត្តសម្លាញ់របស់ព្រះអង្គម្ចាស់ And one of my life's purposes is for me to call myself a friend of God. អញ្ចឹងខ្ញុំព្យាយាមបោះបង់ជីវិតដើម្បីបានមានជីវិតអកលជនិក So I try to lose my life so that I can gain an eternal life. ជីវិតយើងនៅផែនដីនេះខ្លីណាស់បងប្អូន Our lives here on earth are short. មានទ្រព្យសម្បត្តិមានឡានមានវីឡាមានអីក៏ដោយថ្ងៃណាមួយយើងជួបគ្រប់គ្នាជួបថ្ងៃមួយដែលលែងនៅផែនដីនេះហើយ We have our possessions here on earth, our car, our house, our land, whatever, but one day we're going to lose it all when we lose our life. បងប្អូនយើងណាក៏ចង់បានមានខ្សែមែនទេបងប្អូន A lot of us, we want to have a string. តែខ្សែខ្ញុំចង់មានខ្សែដល់ឋានសួគ៌បណ្ដោយ But for me, I want to have a string from me to heaven. ប៉ងពាក់លើព្រះអង្គម្ចាស់ជាអ្នកបង្កើតផែនដីផែនមេខ្សែនឹងអត់ដែរគេបងប្អូន And if we depend on the one that created heaven and earth and we let that string go, have that string, that one will not break. អញ្ចឹងតម្បាយបញ្ឈប់ក្តីចែករំលែកនេះគឺសូមឲ្យខ្ញុំយើងអ្នកជឿព្រះយេស៊ូវហៅអធិដ្ឋានឬអាចហៅថាបួងសួងរបៀបថាសូត្រជូនពរដល់បងប្អូនឲ្យខ្លាចជាមិត្តសម្លាញ់របស់ព្រះអង្គម្ចាស់ And today I want to pray for you and I just want to bless you that you will become children of God. ដោយសារយើងដឹងស្រាប់ហើយថាស្រឡាញ់គេមិនស្រួលណាបងប្អូនមិនមែនថាខ្ញុំថាឲ្យណាសុំទោសបើសុំអធិស្ឋានបងប្អូនមានតែជុកចាប់បន្តិច And I'm sorry if I've offended you today because of this message of love. It is sharp. មិនមែនថាអូត្រូវស្រឡាញ់គេបើមើលអារម្មណ៍ថាសំបីតែស្រឡាញ់ខ្លួនឯងយូរដែរសំបីតែស្រឡាញ់ខ្លួនឯងក៏ពិបាកនៅដែរបងហើយមិនក៏ថាឲ្យខ្ញុំ It's not easy. It's not easy to love someone else and I'm not like picking on you to love other people. It's hard. It's hard to love ourselves even. ជាពិសេសយើងមិនអាចឲ្យគេអ្វីដែលយើងអត់មានផ្ទាល់ But you know we can't give what we haven't received. អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនឲ្យខ្ញុំធ្វើឥឡូវគឺបួងសួងមួយឲ្យបងប្អូនទទួលអារម្មណ៍សេចក្តីស្រឡាញ់ដែលចេញពីព្រះម្ចាស់ So I want to pray for you that you receive a touch from God. អញ្ចឹងបើបងប្អូនកំពុងទស្សនាអាចអត់ដឹងថានៅណាមើលទូរស័ព្ទអីបាទតែអាចដូចជាបတ်ភ្នែកហើយសម្លឹងមើលឈើចកាងមួយគិតថាពីរបៀបព្រះយេស៊ូវធ្វើអីដើម្បីយើង And for our viewers, I invite you to just close your eyes and think about the cross. ហើយតាកូនខ្ញុំចាប់ផ្ដើមយកមកលើអញ្ចឹង Let's go. My child is crying now. ត្រូវបង្ហាញសេចក្តីស្រឡាញ់ដល់គាត់ដែរមែនបងប្អូន And I need to show her love too. បាទព្រះម្ចាស់អើយកូនសូមជូនពរសំបួងសួងដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងទស្សនាមើលនេះ God, and I pray for each one watching today. ខ្ញុំដឹងប្រកាសថាព្រះជាម្ចាស់មានក្តីស្រឡាញ់ហិមាសម្រាប់បងប្អូននៅលើដីខ្មែរ God, I know that you have such a huge love for each one of us here. ដោយសារខ្ញុំបានមានសេចក្តីស្រឡាញ់នឹងខ្លះដែរដែលចេញពីព្រះម្ចាស់ចំពោះលោកដីនេះចំពោះប្រជារាស្ត្រក្នុងប្រទេសកម្ពុជា Because I have received so much love also. ចឹងកូនសូមលើកដៃសំពះព្រះម្ចាស់ឲ្យព្រះម្ចាស់បានបង្ហាញសេចក្តីស្រឡាញ់ដល់ប្រជារាស្ត្រនៅស្រុកខ្មែរ And so God, I pray that you would really reveal your love to the people of Cambodia. ហើយយើងមានសមត្ថភាពយើងមានក្តីស្រឡាញ់ដល់ចែកម្លែកចំពោះអ្នកដទៃជំនឿហើយបានទទួលក្តីស្រឡាញ់ពីព្រះអម្ចាស់ដល់ហូរហៀសម្រាប់តែខ្លួនឯងផងដែរ And we would be able to give love because we have received love from you. And I'm just overflow us with your love that we can even love ourselves. កូនសូមអរគុណព្រះម្ចាស់ដែលកូនបានជាផ្នែកមួយក្នុងសង្គមខ្មែរ And thank you that I could be part of the Cambodian community. សូមជូនពរដល់បងប្អូនគាត់ទាំងអស់គ្នាក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ And I bless each one in Jesus' name. Amen. Amen.